Inggih, Imah, ibrah ring swarga pada. Ngekayangan Hyang Pulung, uli kaulihan Sang Tiga Ratu, akuncit, adelit, acoha, alah rahayu ambek darma. Sana swarga sumanding isorning nairiti pada, meru atep rondon, makija sandakala, kompang lima, rania kumayang, umur ring trepting pada. Lantur nomor urut 13, 14, 15, 16, 17. Ada yang apa harap? 13, 14, 15, 16, 17. Yang ibu, sira ikat erat kabeh. Sira nanak Kakang Putu Yudhistira katekaning sakti bakti. Dananjaya Nakula. Luang makapa Sang Hyang Darma Brata Tapa. Mulaka nanta apan Watekaning yantan kinaryan. Dananjaya Rahayu. Nakula Saka Atemu rahayu. Sakti bakti. Sura tira ikang sarananing ameh rahayu. Hayu. Mutek tan pakunes. Apan sira Yudhistira tan weruh ing jagat suarga. Ramakana tan jidul kanang wang atur. Ampura titiang Ratu. Titiang ten uning suargan arep. Mangda titiang mokrok ring anak lingsir, kénten aturi anak Sang Yudhistira. Dananjaya juga tan weruh Bhagawan kanang suarga. Lamakana dudu ing wanita. Mangkana taler ipun anak Sang Dananjaya ngraosang tan sida, mangda tan bobab ring anak lingsir, yén yukti tan uning, tan raosang sida, énten aturi anak. Nakala sakumara, lamakana juga tan weruh Bhagawan kanang suarga. Mangkana, Ibu. Oh. Mangkana ribus karma nyerang sira. Persis tanah tu. Wah, sanak tu. Iya. Yang ibu pengen. Sira Bimasena bipraya atatanya lawan sira Kakanda Yudhistira katekani. Dananjaya Nakula Sahmat. Wasang apik kaka Yudhistira pengen. Aku tatanya lawan sira Dananjaya. Wang Arjuna. Lah enak. Yayi. Kita Dananjaya punya. Kita sumakur eman pemerintah. Tuh. Aratu, aratu. Ulah aluk jadi masaut ngorang sing nyidang kemu ka swargan. Pang alih pasaut ané gampang. Iwau doh ngwanikut warahaken tan sida. Mara jejoh tongosné adi ngorang sing nyidang. Yan mangkiné, sira sak Dananjaya saking dangu. Wus yatna hana mariwantaning anangun yasa maring wana. Dong, adi ngraosang. Sabilang wai adi nangun yasa. Nangun yasa kemu ka Gunung Alas. Dong, tekaning teka, dong. Raosang orang sing nyidang kemu ka suargan. Pang sing pelih nyén I Déwa ngelidin gaé jumah I Déwa, melali I Déwa. Énten pun Ratu. Yan mengkéné kahanan to, angkadiang apa? Mahayuaken kanang jagat. Mahayu sariran to kita tan sida. Mangkana. Dong. Né I Déwa lakar ngraosang nabdabang gumi, nangun yasa, pangaénang ané madan jagat rahayu to. Rahayu paukudan I Déwa sing nyidang. Dong kéné solah I Déwa dadi sang satria Dananjaya. Énten pun Ratu, pak apa-apa. Si aku muda tui aku. Anu weruh ring hana caraka. Eh, beli, nak belu, belu pelog anggon adi. Huh? Sing nawang ané madan hana caraka, ABC, huh? Ring cara jani sing nawang, HP jajet, HP epot sing nawang. Huh? Nanging sira bepraya Werkudara lumaku mari kanang swarga. Biasa. Lantur puniki, yang belum, 18, 19, 20, 21. Titiang lakar sayaga kemu swarga. Nggih. Apan kana riduk anangun yasa mari kanang Giri Erwana. Oh, si aku. Tinulih panugrahan sira Betara Bayu. Neher aku mari kanang swarga. Nah, sané dumun titiang nak sampun nangun yasa mrika ring Gunung Erwana to. Olih titiang panugrahan ring Ida Betara Bayu to. Hah? Taén titiang ka swargan to. Waduh. Mangkana, mangkana Yayi Werkudara. Sira kakanta riduk anangun yasa mari kanang Giri Darma. Apan sira Hyang Betara Darma wus nugrahaken kunang kadarman. Neher aku mari kanang swarga. Sira kakanta tina. Mangkana. Waduh. Tualén. Inggih, Ratu titiang. Uduka sira Giri Kila, neher aku mari kanang swarga. Inggih, patut, Ratu. Yan mangkana hana satelik ing kena. Ratu pitung sasih irika nangun yasa di Gunung Kila kénten. Mangkana. Waduh, kakanta. Sira Dananjaya weruh neher mari kanang swarga. Sira bepraya tinut kakanta. Nakula saka mara satinut. Sira ibunta bepraya pepareng. Niki sampun raosang kandik tikel kalih lidah sampun uning swarga saget ngorang sing nyidang. Mangkin sampun api pikayun Palungguh Ratu sané mangkin. Waduh. Yan mangkana akuéh rimbit tinulih ing wanaka. Yén kénten sapunapiang titiang antuk mangkin. Yan mangkéné sira ibunta ingan ikut kalawaning kaka Yayi Prasama. Bepraya kumanjing marikanang angga sariranta, angkadiang apa? Singgih, sira Ki Punta wus tinugrahaken. Kakanta tinugrahaken Yayi Bayu Suta. Wah, yan mangkana kénak. Nengaken sekareng. Ira Werkudara nembaraken Bayu Suta sabda. Anglaraken antus prana. Bangkus ngranang sutra, prana ngranang bayu. Apan tinugrahaken kenang Betara Bayu. Ira Werkudara wenang. Apan wus nunggalaken bayu sakti. Uduh. Yang ibu laki nak manjing mari Karang Siwa Dwaran. Pasang tabir, pasang tabir anak. Nak manjing. Waduh, akan tu Yudhistira. Enak macam mana ngomong. Pasang tabir, pasang tabir. Yayi Bayu Sita. Oh, Dananjaya maring ujang. Pasang tabir, Cakra Bayu, lamak anu natan kekening Cakra Bayu. Ngatur, kami sampun usan, inggih pamargi metapa puniki. Mangkin alon-alon matangi. Sami dulu matangi. Tangi sami, tangi. Bangun, bangun. Nah. Niki maju ke kanan apa? Niki penuntun niki, tutukin, tutukin, niki tutukin. Nah, juru pendet niki mangda sampun nyanggra niki, penuntun niki. Tidak nunas jero sekar.